Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyúm de lesson 13, supplementary grammar exercise. Supplementary grammar exercise hoóde ziín de asé añára uottú exercise ókkol foijjí uá, híinoré de asé añára review gorón eriya, dubara nozor gorón. Language degrees of comprehension. Degrees of comprehension hoóde degree de asé zita ziti tobka. Degree 1, degree 2, degree 3 asé uá. Ek tobka, dui tobka, tin tobka. Íbaré hoóde degrees of comprehension. Degree-r tobka. Eçé degree haré hoó tuáñra faiba. Study the following examples. Study goró lamattú aiyédde mesal inoré. Tall, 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 ar tinnúa diyé, añárar de asé kitab ot gorí diyé. Zibá gorí diba foriyá. Mong Mong is as tall as his brother. Mong Mong eddúr lamba zeddúr hítar bái. Yían mani Mong Mong eddúr lamba zeddúr hítar bái lamba. En hoiló diya. Mong Mong is as tall as his brother. Mong Mong eddúr lamba zeddúr hítar bái. Tóile ibá degree 1 borabor. Agó dide taller, tall, taller, degree 2 ibá. Mong Mong is taller. Mong Mong lamba than his younger sister. Ítar cóñço bonottú aró. Tuáro hoódde maná hattú uçóddiya, tuáro gona hoóre tuáro ya. E tuáro maná uçódde than uggúa diyé de híbattú ya. Mong Mong is taller, Mong Mong lamba than his younger sister. Ítar cóñço bonottú aró. Tóile ezzonottú aró íta ekká lamba ya. Ibá degree 2, dui lombor tobka. Ar uggúa the tallest diyé ya, degree 3 eriya. Tóile Mong Mong is the tallest. Mong Mong ebbe lamba boy, fua, in the class, class-or mazé. Mong Mong is the tallest boy. Mong Mong zibá asé íba ebbe lamba fua in the class, class-or mazé. Tóile tuáñra háli zagar mazé lekí diba de eriya. E Mong Mong is as tall as his brother, emma tall lekí diba, lekí diba, e in lekí diya, e ingri lekíba diya, hoódde háli zagar mazé, e ibá iyót diba, ibá iyót diba, ibá iyót diba diya. Exercise-or mazé aiyóre hoódde, rewrite the following sentences. Lekó lamattú aiyédde sentence-unoré with the correct form, sóiyi torika loi, of the adjectives, adjective-or. Sifot ókkolor sóiyi torika estemal goríyoré lamattú aiyédde sual inoré lekó. Give, diya giyé, in brackets, bracket-or mazé. Bracket hoódde inoré ekkultú ekkán gúñai diyé, ekkultú ekkán gúñai diyé, yíanoré hoódde bracket. Híinor bútore adjective diya hoódde uá. Híinoré sóiyi torika loi estemal goró hoódde. Rewrite the following sentences. Lekó lamattú aiyédde sentence ókkoloré with the correct form of adjectives. Adjective-or sóiyi cókol loiyóre, sóiyi torika loi, correct cókol loiyóre. Ze adjective-un given diya giyé in bracket. Bracket hoilé hoó, bracket hoilé hoó na. Ze adjective-un hoçé diya giyé, bracket-or mazé diya giyé. E adjective inoré de asé sóiyi torika loi estemal gorí lamattú aiyédde sentence-unoré lekó. Old mani bura. My grandmother is as your grandfather. Tóile mazé degree 1 óde old borabor lekí faijjum, añárattú older, the oldest diya no foribó. My grandmother is as old, my grandmother is as old. Añár dadi eddúr bura, as your grandfather, zeddúr tor dada. Tóile old ibá diba. Long. Mia Mia's hair is as long as mine. Mia Miar sul eddúr lamba zeddúr añárin. Yar mazé long borabor táibo. Neat, neat, neat hoóde cúndor hoó de eriya. Your handwriting, tor átor léka, is as neat as his. Endilla cúndor zendilla híte. mane zendilla ítar eriya. Tóile your handwriting is as neat, tor átor leká zendilla cúndor, as his, zendilla hítar. Tóile tor átor lekágún eddúr cúndor, zeddúr hítar cúndor. Yían mazé neat borabor táibo. Slow, astere hoó de, aste solan. She is as slow as a tortoise. Tortoise mane ki? Sair kelas mazé foijjíla lasottú. Hossó fore hoó de no né? Tóile yían mazé slow borabor tákibo, degree 1 borabor tákibo. She is as slow, híba endilla aste sole, as a tortoise, zendilla uggúa hossób. Tóile uggúa hossób zendilla aste sole, híba endilla aste sole hoó de. Soft, soft hoó de norom. Her skin is softer, yían mazé degree 2 aibó ya. Soft, softer. Ahérottú er barái diba. Her skin is softer. Skin mane samraré hoó de, samoré hoó de. Her skin is softer. Íbar samgán beci norom. Than a baby's skin. Uggúa gurafuar samrattú aró. Tuáñra mane hattú uçédde, denottú uçédde, no? Tóile her skin is softer, íbar samragán norom, than a baby's skin, íba uggúa gurafuar samrattú aró. Fat hoó de muthá. My pigs are fatter, yían mazé degree 2 diya foribó. Ekkán to ki aiccé de, than aiccé de. Tóile my pigs are fatter, añár cúorgún muthá, than yours, tor ínottú aró. Large hoó de bodda. A house is larger, degree 2. A house is larger. Ekkán gór hoó de yían dhoóñr, than a hut. Ekkán hut ottú aró. Hut hoó de bañc loi bañdé de hodin hóñror dhíkka mikká ma gura gór asé de ínoré ki hoó? Hut hoó. HUT, hut ibá adá kelasor mazé onorá foijjíla. Tóile a house is larger than a hut. Ekkán gór hoó de yían dhoóñr ekkán bacáttu aró. Easy hoó de asan. Yían mazé degree 3 diya foribó. The easiest area. This is the easiest, yían ebbe asan, of all the questions. Fottí ek juafottú aró. Fottí ek juafor eriya. Tóile zedún juaf asé yían, ín beggúnor yían ebbe asan. Easiest. Ahérottú y re haçiyóre est barái diba dire né. Tóile this is the easiest, yían ebbe asan, of all the questions. Sual beggúnor. Zedún sual asé ín beggúnottú aró yían beci asan. Rich mane tuáñgor. Añára eggúa ric hái diya, asan gorí eggúa ric no hái, eggúa ric banao sówa no hoiwa, rich mane tuáñgor. Japan is the richest country. Richest, degree 3 diba. Richer no, rich no, the richest. De asé, richest lekí diba. Japan is the richest country. Japan hoó de yían ebbe tuáñgor dec, in the world, duniyair mazé. Japan is the richest country in the world. Japan hoó de yían beci tuáñgor dec, country mane ki? Dec eri. Japan hoó de yían beci tuáñgor dec duniyair mazé. Cold hoó de sórot, thándaré hoó de. Kalau is not as cold. Kalau is not as cold. Kalau hoó de zaga yían eddúr sórot no, as Tangi. Zeddúr ibá de asé Tangi foré, Tonji foré ya. Zeddúr Tangi hoó de yían. Tóile Kalau is not as cold, yían mazé borabor tákibo degree 1. Kalau is not as cold. Kalau hoó de zaga yían eddúr sórot no, eddúr thánda no, as Tangi, zeddúr Tangi. Mane zeddúr Tangi hoó de zaga yían zeddúr thánda, eddúr Kalau hoó de yían thánda no. Acá gorí de buzí faijjó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.